nace la Alba María y el sol tras ella, desterrando la noche de nuestras penas. Nace la alba clara, la noche pisa, del cielo la risa su paz declara. El tiempo se para por solo bella, desterrando la noche de nuestras penas. Para ser señora del cielo, levanta esta niña santa su luz aurora. Él canta, ella llora divinas perlas, desterrando la noche de nuestras penas. Aquella luz pura del sol procede, porque cuanto puede le da hermosura. El alba asegura que viene cerca, desterrando la noche de nuestras penas. La noche, siempre su noche y nuestra aurora. La infancia se encadena a los grilletes de un recuerdo que viene y va, trayendo estampas nítidas de un pasado que aquí se revive. Es para la palma su noche, la vuelta a otros tiempos, el regreso a ese hueco del pensamiento donde aquel niño inquieto y curioso mira sorprendido cada destello que de los coloridos fuegos artificiales se desprende. Es volver a entonar aquellas coplas al sonar de las campanillas y bandurrias, o embriagarse del olor inconfundible a pólvora y nardos. Es el murmullo de los chorros de la fuente. Es la lucha contra el sueño que vuelve a jugar con la ilusión y la espera de quienes solo ven la medianoche en este día. Es sentir el calor maternal de los brazos que por primera vez nos llevaron a aquella plaza acurrucándonos de la fresca brisa del anochecer. Es la impresión de ver pasar a tan alta señora, ante la cual nuestros mayores se emocionaban, o el estruendoso recuerdo del arder de las tracas y palmas de fuego. Es el sabor añejo de aquellos dulces a la espera y la alegría de las luces que iluminan el camino de ella. Es volver a sonreír cuando el niño de la Virgen parece ofrecernos aquella bola terráquea, que para los más pequeños se asemeja a aquella pelota con la que tantas veces disfrutaron en las largas tardes del verano. Pareciera magia o fantasía, lo que hace que el tiempo sin tiempo, al que cantara el poeta, se detenga en la palma, mientras el milagro vuelve a acaecer. Esta noche no duerme la palma, porque toda ella se abre como flor, y entre vivas, pólvoras y luces, la Virgen reluce con gran esplendor. Qué claro fulgor, el del rostro vivo entusiasmado, donde se ha posado la gracia de Dios.